یک جله هنگین وی ولاتی ای سوزدابو رومتا وی گلی بپارێزە ژناوا gelê xwe bar kir. Digotiyan jiyaneke birûmet yan mirineke birûmet. Ji bo parestina tax û gelê xwe canê xwe di ber wan de feda kir û şehîd ket. Ji ber qehremanî û lehengiya wî cenazeyê fermandar Ziyad Helebê li Kobanê bi tilîliyan hate pêşwazîkirin. Pêşwazîkirineke layîqî keda wî hat kirin. Derbesta wî qehremanî kolan bi kolan gerandin û wekî tewafê li dora wê geriyan. جو گیلان دیمشقی دست خود گوشم حلاجو گیلان دیمشقی دست خود گوشم بیانی جویتالت ام بدخم باشهی خوش آبا پیلان تا بشه